Prinsipnya, mengorok atau mendengkur itu terjadi karena udara yang mengalir di saluran nafas yang sempit itu terhambat oleh struktur yang bergetar. Kalau aliran udara di saluran ini terhambat oleh sesuatu yang bergetar, timbullah suara. Contohnya lagi di sedotan ini ya, kan ceritanya nih sempit. Ya dong, biar terhambat. Nah terus untuk menciptakan sesuatu yang bergetar, saya gunting. Nah, ini ada flap ini ya, yang nanti kalau kita tiup, itu akan ngeplek-ngeplek dia. Dan gerakan ngeplek-ngeplek bergetar inilah yang akan menimbulkan suara. Saya tiup ya. Kalau hal yang sama terjadi di saluran pernafasan, disebutnya mengorok.